Sylw rwan i seremonia pwysig y prynhawn. I ddechrau gwobr y Dr Emrys Evans oedd yn gyn-gadeirydd y sioe frenhinol yma. Ac eleni y thema oedd sgiliau bugeiliol, a dyma pwy ath â hi. Mae'n dipyn o'n ryddedd i ennill yr wobr Dr Emrys yma. Oedd ddoth i fel bach o sioc i wedi gwir, o'n i'n disgwyl o gwbl, ond i ennill y gystadleuaeth wedyn dros Gymru, mae'n anryddedd aruthrol. Fi'n credu mae'r ddwy gystadleuaeth o'n i wedi plesio'r beirniad oedd y Cneifo a'r Cwn Defed. Fe sy'n cael yng Nghynewis i gynrychioli tîm Cymru yn y gystadleuaeth Trialon Cwn Defed rhyngwladol i'r ieuenctid 2 flynedd yn ôl yn yr Alban, ac ys i ddigon lwcus i ddod i'r brig. Efo'r Cneifo, fi wedi bod ddigon lwcus i wneud ambell i ffaenol yn y sioe frenhinol yn yr adran intermediate yn y blynyddoedd diwethaf yma. Mae rhaid i fi ddiolch i'r ffermwyr ifanc am ddechrau codi interest efo'r Cwn Defed. Mae yna gystadleuaeth yn y sir efo ni. Ac yn fyny ddechreuais i, o'n i'n lwcus iawn yn 10 oed, ond gi Cymraeg da ar y ffarm. Tyn y graig Sam, ynghofiau byth o'r ci oedd e war y teg, rhwng Sam a Mos. Na'r ddau gi gorau fi roed i cael a gael job cael rai tebyg ddyn nhw, to fi'n ofan. Byddai'n trial hyfforddi tua 10 o gŵn ifanc bob blwyddyn. Mae amser am mynedd, ond fi'n gweld hyfforddi Cwn Defed fel hobi i fi. Ar ôl swper y nos neu rhywbeth fe'n allan a treno'r cwn. Os allwch chi rhoi rhyw 5 munud bob nos i bob ci, mae'n lot o help. Llongyfarchiadau calonog. Dyma dystysgrif Dewi Jenkins enillydd gwobr y Dr Emrys Evans. Diolch yn fawr iawn i chi. Sut deimlad ydi o, Dewi? Wel, anodd iawn disgrifio wedi gwir. Fi wedi clywed bod fi wedi ennill ers tua 2 wythnos, ond oedd hi'n dipyn o sioc ac yn anryddedd yr un faint. Ond y digwyddiad mawr, y seremoni heddiw, gymaint o bobl yma, geiriau caredig iawn yn cael ei dweud amdano ti. O, fi'n gwybod, o'n i reit nerfus cyn mynd arno i'r llwyfan, mae rai fi gyfadau. Ie, wel dyma un o'r beirniad sy'n gyfrifol dyfo ti wedi derbyn y wobr yma. Martin, pam oedd o mor heiddiannol o'r wobr? Wel, chwarae teg, o'na lot o cystadleuwyr da iawn, ond ar ei Dewi sefyll allan i bod yn oes. Oedd o'n pleser mynd i'r ffarm a gweld be oedd o'n neud. Y mwy na ddim byd arall, yn gweld o'n gweithio Cwn Defed, oedd o'n ffantastig di'r gair. Fodd y gyntaf ni'n mynd i weld, ac ar ei roi'r lefel yn uchel iawn, ac o'n i'n gallu cael hyd i neb gyda fo, so na, mae'n heiddio. A dych chi wedi ennill y wobr yma yn y gorffennol? Do, yn 2013 nes i ennill y wobr hefyd, so na, mae'n neis cael mynd o gwmpas a gweld pawb arall, ond dwi'n meddwl bod fi wedi ennill o, os bys y Dewi wedi bod yn erbyn fi, bod yn onest. Beth ydy'r gyfrinach efo'r cwn yma ta, Dewi? Mae'n berthynas arbennig dydy rhwng o ti a nhw? Yndi, fi wedi bod reit lwcus i gael ambell i gyd da sydd wedi dysgu reit hawdd, sydd wedi dysgu fi mewn ffordd. Y ci'n dysgu fi, dwi'n mynd i gwneud aml iawn. Mae jyst yn hobi, fi'n licio wneud efo berthynas da, ci da. Ti'n methu weithiau? O, do, methu weithiau. Ond na, fi dal i drial hefyd efo rai ifanc. Ie. A mae hyd yn oed pobl fel Dai Llanilawr yn dod ata ti gael ci? Yndi, Dai wedi dod ata i wan, so na, fi wedi bod lwcus efo Dai, fi wedi cael ambell i gi bach efo Dai hefyd, so O, hwnna'n hysbys golew i chdi. Oedd. Rwan te, mae hwn yn mynd i fynd ar y wal, ti'n mynd i dynnu hon am hwn i, a mynd i gystadlu? Ydw, mynd i gystadlu wan efo'r Defed Mynydd Cymreig am 3 o gloch. A ti ddim mynd i gystadlu hefyd? Dyna mae gennym ni'r Hampshire Downs yn dangos mewn 10 munud, so bod ni ar ei oma. Na i mwch cadw chi, da chi'n ddau prysur iawn, ond llongyfarchiadau calonog, da iawn, Dewi. Diolch.